Guys, ini kita buat ramuan obat batuk zaman bahula. Zaman belum ada obat batuk alami. Ini ada serai yang digeprek, ada jahe yang dibebek tapi dibakar dulu sedikit. Ini ada gula aren. Ini ada bawang putih tapi bawang cutting ya. Ini ada kembang belimbing dan belimbing. Ini daunnya pun kita rebus berbareng ya. Setelah airnya mendidih baru kita masukkan. Kita tunggu sampai airnya surut beberapa menit, kita diamkan. Nanti akan kita kasih garam sedikit saja. Untuk perasanya garam halus aja seujung sendok. Oke, biarkan sampai airnya susut. Kita tunggu beberapa saat lagi. Oke guys, ini airnya sudah mulai susut. Baik, kita matikan kompornya. Sudah mulai susut airnya. Kita tuangkan ke gelas. Aromanya wangi, sedap. Baik, kita tuangkan airnya ya. Ini tempatnya sudah kita siapkan. Kita saring. Airnya sisanya sedikit lagi. Ini bisa kita minum nanti setelah ini. Kita lihat hasilnya seperti apa. Tara, ini siap diminum, rasanya nikmat, wangi. Insya Allah kita ikhtiar, mudah-mudahan sembuh.